Kafe tongkrongan. Ini tempat saung-saungnya. Ntar bapak ngeplok dulu deh. Tempat nongkrongnya nih. Oh, ini tempat lesehannya nih kalau mau lesehan. Oh, ini ada lesehannya. Tempat kopi-kopinya ya, ya. Sini kalian bisa karaoke gratis ya, ada karaoke-nya doang sih. Ini pencuci steam mobil kalau siang. Ini menunya. Reni mau ngelakuin apa sih, Ren? Pelompat, pelompat. Ada ayunannya juga. Nih.